Comrade Lyton Mangochi, takulandirani kuno kwanu Kalonga. Tinakuonani munayenda paka ku Mchinji, paka madera onse ozungulira muno mu Malawi. Kunoko takulandirani kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndafikadi, Mulungu wandiyendetsa bwino. Monga inu mukudziwa kuna kuti ntchito imene timagwirayi ndiyongofuna kuti wina wake wabodza zimchititsa manyazi. Ku MCP ali ndi mneneri wawo amene bodza amalitenga ngati chilungamo. Amanena kuti ayi, chimanga, boma la Professor Arthur Peter Mutharika likunama kuti lagula chimanga. Then napita ku Mchinji, koma chimanga chija chikuonekachi chimene iwo mayi Jessie Kabwila akudya nawochi ndikumatumbo amayankhula zabodza, ndi chifukwa cha Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso mwapaderadera ndithokoze Amalawi nonse amene mumati mukapita ku shop, mmashopu, kumafunsa lisiti la MRA, chifukwa chimangachi kuti chibwere chikulipiridwa ndi ndalama zanu zomwezo, ma 17.5% aja, kudzera ku zimene mmagula. Ndi amati msonkho msonkhe msonkhe wazake uja umene unayambira nthawi yakale m'mabaibulo, m'Makorani. Ndiye ndafikadi kunoko kunena kuti dziko ndalionetsa. Zikomo kwambiri. Kodi zikuti bwanji ma activist mukuyankhula kwambiri? Ah, nkhani ya ma activist kuyankhula kwambiri, monga ine Comrade Ntanyiwa, Comrade Boni Kalindo wa Bakili TV, Bishop Kachenje, Emmanuel Leya Makatani ndi ena onse amene ndinganene mpaka madzulo, pakulowa kanchitidwe kena kake kamene anthu angodzitcha kuti ma activist ndikumafuna kugena fame kudzera potukwana Comrade Ntanyiwa, potukwana Boni Kalindo, potukwana ine inene mukundionani, Lyton Mangochi, Bishop Kachenje, Emmanuel Leya Makatani ndi ena otero. Achimwene, dziko muno inuyo ngati atolankhani mukumbuka kuti malemu Tom Chakufwa Chihana 1992 adatere pa airport kubweretsa democracy. Multiparty tinachita referendum 1993, inachitikatu ngati voti yachitika panoyi. Kunyasa ndi ulamuliro wachitaganya wonyasa, wamagazi, wazikwanje, wachikangawa. Lero lino titagwira ntchito imeneyi imene a Bakili Muluzi, a malemu Chakufwa Chihana, kulikoma George Ngantafu, kumulanje aneni Peter Kareso, Comrade Kamulepo Karuwa ndi amoyo mpaka lero. A Bakili Muluzi amati kwamanga mmawa, madzulo kwatulutsa, madzulo kwamanga, kwatulutsa nkucha. Malemu Chihana ali ku Mikuyu kuti zinthu zitheke. Lero akuluakulu amenewa akupita kothodwa, kutopa ndi age. Tikuzitenga ifeyo, Comrade Ntanyiwa, Boni Kalindo, ine Lyton Mangochi ndi ena otero. Pakubwera tiyana tina take ndikumatukwana, akuti anthu amenewa ndi adyera. Wadyera Comrade Ntanyiwa ngakhale wadyera, munthu ali ndi NGO yake imathandiza anthu. Dzanadzana anali kuzomba, wathandizako odwala ndi ena otero. Ine inene ntamangidwa, Comrade Ntanyiwa analamula gulu lake la Ford Jones kumandibweretsera chakudya ku prison. Chimodzimodzinso a Enoch Kanzingeni Chihana, timu yawo ya Ford imathandiza. Kubwera achipani cha DPP mpaka roya kuti ziyende bwinobwino. Lero mukuona anthu akubwera nkumatukana, akutitukana ife, ndipo ndikumamva chisoni. Achipani cha DPP, inu mabigi a DPP, inu mmazicha mabigi, inuyo chimene mukuchita simukuchidziwayi. Sizotheka kuti mukationa ife mumakhala ngati mupereka moni kwa anthu ma savage, kakape kena kake. Zomvetsa chisoni. Mulungu akulangani ku convention, ndipo mphamvu ya ku convention ili m'manja mwathu. Tikazatembenuza jokara, musazatione oyipa. Muchite chokhacho chothekera, mafutu soja achinyamata mukhale nawo limodzi kuti ntchito imene anagwira adziwe kupindula kwake. A MCP, ndikuchenjezeni, mukukhala muli busy kumatumatuma ma fake news kunena kuti oh, Ministry of Education ikufuna kuchita introduce anthu azilipira ma qualification ngati degree, ma PhD, diploma ndi JC ndi MSc, kuti akuti azilipira misonkho. Zabodza. Ndayankhula nawo a Bright Msaka, Minister of Education. Zabodza. Samalani ndi propaganda zanu a MCP, tikuyikani pambalambanda. Mwaone mabigi anu akuphwatu mparliament, amayendera order from above kumati manga ife. Achina chiphazi lero akupha mparliament, amayang'ana ngati ali kuuna chonchi, kumasunzumira chonchi. Manyazi aboma ndi lomweli. Ndiye mchitidwe umenewu ku DPP musamale, zithaso kuzakuchitikirani izi zimene achina chiphazi anakumana nazozi, chifukwa nokhanokha mukukhomererana, mukukhomererana pa ground, mukutikhomerera ife. Tikamakuyimbirani mafoni makangati mukuyankha anthu amisala. Very sorry, very sorry. Nthawi ndikachitsiru andi mmene tikumakhutira pano ndi pulogalamu ya chakudya cha mkulukuta moyo iyi, 5 years ithamanga kwambiri. Zikavuta kwambiri tizagwiranso ntchito ku convention, tizawuza anthu choona chake kuti uyu pa udindo wakuti sakuyenera. Ndiye musazatipsere mtima, muphunzire kuchoka kwa zimene aziona achina chiphazi aku MCP kukhomerera ku ma primary election, akulota za 2030. Tili mu 2026, uzilota za 2030 ndikumapangirana maupo, kumakhala ti magulu magulu zachani? Chifukwa simukuwathandiza anyamata anu, muli busy kulota za 2030, zinthu zolakwika. Comrade, Yes. mukamayenda munsewu wa M1 kapena mukamaona munsewu wa M1, mukukhala ngati muli timabowobowo chonche. Msewu wake uli bwinobwino? Inuyo mukuti bwanji? Inu atulangani, musatiti mabowo, mukuchepesa. Muli zimawenje zimene boma lapita lija linalekerera. 3 weeks ago nayimbira Minister of Transport and Public Works a Jappie Mhango kuti bwana, mwatengatu mpando wa Minister of Transport, mutipo bwanji? Anatilonjeza kuti apeza makontrakta amene ayike mu concrete ma potholes, koma ndakhumudwa chifukwa tidzulo tinafuna kufa pa Chitimba. Galimoto ina inangotitimira mwangozi kufuna kugwera mkati mwa msewu. Ntchito imene mwayiyambayi, bwana Jappie Mhango, yoyika concrete msewu wa M1, muyipangire machawi, ifulumire, chifukwa tikungoona ali ku tawuni kuno, ku Karonga kuno, kuyambira pa Ipyanapo kupita pa roundabout, koma konse kumene munandiuza kuti Chilumba uliwa kumapita ku Chitimba, kulibe amene tikumuona pa ground contractor akugwira ntchito. Zisakhale ngati za Jacob Hara zoti tikamawalangiza, kuwauza zochita, ndikumana kuti awo amadyera pakamwa. Bwana Jappie Mhango mwaka